Rikka! Vaata, mis toimub. Tiivisti keskelle. Ei jõua. Ippu tee aloite. Ei vaivu ära, poisi! Ja. Asta. Äit inni saa. Joku hakee helppoa jalkaa, voi palauttaa. Antti yläpea, sulle tulee. Älä heitä kentää. Kättä. Veel. Läks. Vai. Ei pääse tää muu! Tule tonne! Jääräis, nopsaa. Ippu Laialle. Jan Robi. Liikkeet! Tee niitä liikkeitä! Arvaat. Anna takas. Ja arvaat. Patrik. Lyö eroon. Rau, Rasmus. Raupe, tulee jo. Rau. Hei, se taas. Ippu tuu tänne laitaan. Ja nyt on eroisen pikkansa. Kajo vai. Iksu mukaan. Helppi! Aitaa! Aitaa! Mennä! Ippu, mene sinne veskari eteen. Mene lähemmäs maaliin. Muut menee vauhdilla. Ottakaa maaliin kohti. Hei! Läheb! Kõik on hästi! Peli jatkuu jätkät. Ei lase tuju alla, se on hea õppetund praegu. Siit on vaja välja tulla uuesti. Ei lase! Mängime! Mis pidetään tämä tehdä? Nyt ei pääse Ja läjälle! Jes, Antti, jäiskä välissä. Ippu! Putoa alaspäin! Jevgeni! Zoni tavaks niin nagu kokku lepitud! Rikka, aga Antti, mine alla, mängi laati või läbi! Kattokaa takaa! Iiro! Läbi kassu! Ärme anna kurat palli ära! Läbi Kaspari, kui on vaba! Natuke närvilisemaks läheb, siis on küll lahti jälle. Võtame uuesti toimu üles, nüüd lähme ruttu tagasi! Rikka mängi!
Tule vastu, mängi. Seuraavast mehed. Saab, ei saa, jah, jässä. Laps tee. Jaan, Rasmus läks. Robin läheb. Teemu on nopeampi! Hyvä Teemu! Hippu! Hippu! Hippu tuu! Nopea! Hippu alas! Taas! Ja lyö! Miksu! Miksu! Ja. Hästi. Anttiga, Antti. Ja Robin toetab. Vaata Sam. Ai tuuks mä Jyri teille? Hästi Robin. Yes, Juha tagasi. Rikkati oli. Ja Juha läks Rasmus laiali. 3-2 vastu. Targalt. Hippu aloittaa! Jani. Turvallinen. Hästi. Täpsät söödut. Oja pall, tule Antti! Ja Robin pöydät. Rugoi grai, Robin. Bыстрее надо. Ja anna rist. Saad ja... Jevgeni, toi! Ja läks Antti. Isä. Rahu, laiali. Kevin. Rampe leveeks! Otto tulee takaa! On se vaan Otto kato tippoon. Antti, tule! Jevgeni, tsentraalne. Kevin, sa oled vasak renna. Kevin, tule tsentraalne. Ja vaata, Jevgeni läheb! Anna sööb! Üks puude ja see mees läks 1-1. Korja! Jäis küsi! Hästi! Okei, edasi, Kevin ka kokku! Võitle! Hästi! Rasmus, tule, Tommi! Tomi ei maga, Jomi jookseb. Jevgeni! Tippo kanssa tulee jo.
Marko keskmist vaata, jah? Saad! Jah! Saad! Saad! Ja lõpuni Tomi kõrval! Tomi kõrval! Nopea vaan Tane, Pyrtsä kääntyy jo. Marko takane. Ja nüüd läks. Okei, ja uuesti takane. Marko! Üks minut, viimane minut. Ajan veel lüüa! Saad, Kevin, saad! Hea töö, Kevin! Mine! Lõpp läks liiga. Pyrk kääntyy jo, Hippu kääntyy. Hippu laitaa, Tippu tänne päin. Hiljaks jääb. Sinu. Tippu jätä tähän. Vaikka takana. Vaata, että läpi ei tule. Tippu nouse. Älä jonkun tuolta kaikki samassa ajassa. Hippu voi palauttaa. Hippu mene ylöspäin vaan. Saat kättä vähän! Ja mäikeät korralikult kinni! Meet kinni kõik! Meeste juures olete! Meeste juures kõik! Keegi ei lase läbi joosta Markoga! Ta jookseb su üle seal! Hästi! Hea töö! Yes! tegi nagu vagas relva. Aga tegelikult nagu meie laine